Aman-aman 7 million asker, eñ azından 7 orduda natsizmge qarşı ukrain küreşiniñ coğrafiyasıdır. Bunıñ aqqında prezident Petro Poroşenko Kiyevde Barışıqnıñ birinci daqqası aktsiyasında çıqışta bulunıp ayttı. Onıñ sözlerine köre, ukrainlilerniñ eñ büyük sayısı 6 million asker Qızıl ordu saflarında küreşti. Daa 100 biñ ukrain ordusında ve 250 biñ Gitlerge qarşı birlikniñ aza memleketleriniñ silâlı quvetlerinde cenkleşti. Devlet başı qayd etkeni kibi, Ukraina Sovet Birligi halqlarınıñ umumiy ğalebesini tek özüniñ zaferi olaraq tanığan Rusiye kibi degildir. Amma natsizm üzerinde ğalebege qoşqan müim issesinden de vazgeçmeycek. Petro Poroşenkonıñ sözlerine köre, bu künü dünya ekinci cian cenki başlanmasınıñ sebebini hatırlamaq ve üçünci cenkke yol bermemek içün alınmaq kerek olğan qararlarını almalı. Prezidentniñ bildirgeni kibi, aynı zamanda Rusiyede mayısnıñ 9-ına tekrarlay bilemiz şiarı ilân etilgen. Ukraina ise Avropa kibi bu kibi cenk artıq iç bir vaqıt tekrarlanmasın dep areket ete.